Hurmatlı Kırgız elim. Kırgız elimin ayköldüğüne, biri-birine meyrimdүүлүгүнө, жерinin кооздугуна шайкеч келген еш башчыбыз Садырга ага кошо иштешкен Камчыбекке, Акылбекке эң жакшы ишеним аткаргандарга арнап ыр жаздым эле. Ушул ырымы Кең Тянь-Шань деген ырдын орнуна салып ырдап берейин. Өзүм Ош областынын Каракылжа районунун Кызылжар айыл өкмөтүнө караштуу Терек айылынын тургуну болом. Атым Касмалиев, Тентимиш, жашым 71-де пенсионермин. Өсө бер Кыргызстан, Кыргыз элим. Мекеним Кыргызстан талай чачкан, мекеним Кыргыз элге бакыт ачкан, гүлдөй бери берекелүү Кыргыз элим. Boynunda Alaton'un şanını açkan. Kırgızistan, Kırgızistan, Kırgızistan. Yerinde berekeli baylığın var, Görkoşot yaşıl şiveri tuğlanın var, Betinde bürküt şangşı buları sayravi. Borunda mültür sular, kulağın var. Kırgızistan, Kırgızistan, Kırgızistan. Köngülün taptaz elsin tasiri vergen, Dünönü tangaltırıp tamşandırgan, Merimdü her bir Kırgız göngülü koyu. Aldılar var joğuna köngül bölgün. Kırgız elim, Kırgız elim, Kırgız elim. Sadırım elin oylop kamın görgün. Elimde çürögünün köngülü bölgün. Akılga akıllı koşup akıl begimi. Canında dayım jürsün Kamçıbegim. Ösö vergin Sadır begim. Kırgızistan, Kırgızistan, Kırgız elim. Elin üçün elli şeni maktap geldin. Elin eti uçak avtobustu alıp erdin. Ak dilekmen kalaymın ömürün gün. İyun ayında ti uçak menen alaykuğa gelip getin. Gelip getin, gelip getin, gelip getin. Alıştı alay kelim asıl elden, Örüşüken emmeken jarık bergen, Kancolun tez oğulup zımırakta vey. Sadırım algan avtobuslar, Elin taşı el içinde cürsöyeken. Cürsöyeken, cürsöyeken, cürsöyeken. Marşruttuk kattan bolup, Karagulca alaykuğa gelseyken. Kırgızistan, Kırgızistan, Kırgızistan. Ösö vergin Kırgız elim, Kırgızistan, Kırgızistan.